Mawinan madasa. Pantes, pantes makelekes penontoné ambilanga mabekel kacang. Apa sih jemput ini tuh? Ada. Eh, bangus kinyukané ya. Aduh, Déwa Ratu Agung. Luar biasa penontoné ramé. Suksma niki mantuké pasawitran titiang sajebag Batan Sinar bagi rasa dén lomba pelencing. Duaning titiang sampun rumasa ngiring Ratu Ida Dané sareng sami ring sajeroning lebah sané kabaos arahinané pacang nyarengin ring dagang gantal Perumpat Budaya RRI Dénpasar genah nglestariang seni budaya Baliné. Wénten sané gumanti misekenang pisan. Beli Gedé, tiang ajin magending bojog seger. Kalingan bin maan lantasan langsung ke studio, ajin tiang uli jumah magending bojog demen nantiné. Artinya napi? RRI Dénpasar sampun ngamargiang sané kabaos SMS. Senang melihat orang senang, susah melihat orang susah. Mawinan, dados tepuk tangan berpisah. Jangan, jangan. Pencinta Arja RRI saking dumun sampun tenanin rerep titiang ngrasayang. Napi malih ring sajeroning aturang titiang wau ngebah rahinané sané pepitu. Soma, Anggara, Buda, Wrespati, Sukra, pepitung rahina mangkin polih 5 hari kerja, masing-masing kabupaten kota sampun ngelingin. Dikéngkéné, Bu. Tiang nak sawitran wau. Beli Gedé. Tiang nak sawitran wau, tiang nak kan kena ban ingetin tuh. Bu magending, mara sada juga. Ah, nika, Bu sawitra udah tak kali genit. Tapi tidak apa-apa, tidak masalah. Senin sampun Tabanan, Buléléng, Negara. Selasa sampun Badung. Rebo ampun Bangkung Gila. Uling Bangkung Gila. Bangkung Gila. Bangli Klungkung, Gianyar Amlapura. Ajaban titiangé setata sampun mangda nyak lumaken lewat acara dagang gantal, pengkilir atau pekedek, pekenyuk. Duaning iraga adalah sama-sama makhluk ciptaan Tuhan, Tuhan. Aduh, bikin tiangé berbelah. Pelututan. Makhluk ciptaan Tuhan harus kita saling hormat menghormati, saling sayang menyayangi. Ingat, jangan lupa yang disebut dengan S3. Senyum, salam, dan sapa. Duaning kadi asapunika, mari pisan titiang aturang suksmaning manah, mugi-mugi pada nglantur rahayu rahajeng. Pada kadi titiang mangkin wénten iriki ring jagat Majapahit. Ring Puri Wilwatikta, ngiring pamargan dané. Becikan, Bu, nang kolam ada di dalam. Né mara ya ibu sayang anak. Oh, kija-kija sakila. Dengan kira di bemo dia kena buka nyawé, nyawé tak nyonyo bangun nyonyo. Ané bingung sih, ané di sampingnya bingung. Lah ibu paling beli ongkos sih kadang-kadang. Cara ibu demi Déwa Ratu pandai sugeng dah. Pasang gedé susu ageng. Sayang ibu, ibu insan budi utama. Pada kali niki ring Majapahit ngiring pamargan dané sira Kriana Patih Gajah Mada. Wih, betul-betul tegas, berwibawa. Napi mawinan? Karena di Majapahit hukum memang ditegakkan, tidak ada yang boleh macam-macam. Korupsi tidak ada. Suap menyuap tidak ada. Maka dari itu, KPK tidak pernah OTT, operasi tangkap tangan tidak pernah. Eh, gila mana ini? Hai, ikut. Ampunang gaib-gaib, yang kesenang anu, bayu tiang menjerit saja, siapa dia? Di dunia lelasan, kadén tiang alu. Itu siapa-siapa, jangan. Bersih, berwibawa, kinten kerajaan Majapahit. Di bawah puniki Panji Majapahit, sira Kriana Patih Gajah Mada menyatukan Nusantara. Sebelum saya bisa menyatukan Nusantara, saya akan tidak memakan buah kelapa. Begitu janjinya Gajah Mada, mawinan panjak-panjaké ja sami reti, kerta raharja, di bidang napi jeraosan, pendidikan maju, di bidang agama juga taat semuanya, di bidang ekonomi. Terutama niki rakyat pedesaan, semua sampun canggih tenaga mangkin, yang di petani ané ortodok tidak ada petani yang mundur, semua sudah maju, semua sudah punya kreativitas. Contoh, dia sudah bisa mengawinkan sesuatu, bisa menghilangkan. Umpama mawar merah dikawinkan dengan mawar putih menjadi merah putih. Mahal harganya. Sudah begitu, ada lagi yang sendiri niki mencoba di bidang peternakan, cicing kacang. Dia kawinkan dengan cicing kintamani, cicing kintamani IQ-nya bagus, cicing kacang kebanyakan dia sehat, kawinkan, jadi cicing kacang dengan cicing kintamani menjadilah kacang kedelai. Vincent yang lain mencoba kelapa saya silangkan dengan anu anggur, pang nyak buah anggur gedéné apan buah nyuhé. Segala buah nyuhé apan anggur. Ada, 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 waduh, mungkin daksina. Mi dia orang tu kontongné gedé. Nyuhé masalah. Saru yo mirip masih, tapi tidak apa-apa. Bukan kuantitas, tapi yang penting kualitas. Ianya itu bukan besar, walaupun kecil, tetapi dengan susunan, dengan belas karya, itu yang disebut dengan satwika yadnya. Ya kan, alit-alit mangkin jangan nganggo kita nih. Masa nak surya-surya, ada warga ya gila pentel-pentel. Gak apa, gue gak apa, gak apa. Ampunang takut ya, Om. Om nu sing nu mapak sandal. Pasti ingin kenalan dengan Om ya. Ah, ayo kenalan dulu nah. Gak apa-apa. Oh, bapakmu udah di mangku ya? Oh, udah putih. Sorry, bro. Aduh. Ah, kena boyo gedé, boyo bayu sih. Dia ada pesan ini untuk demi hiburannya. Beli, beli. Itu makelo-makelo ngigel. Berpikir tadi soléh, biasanya beli makelo andik gitu kan. Ini tumben dia. Beli itu makelo ngigel, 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 kemudian ngigel. Gak nak bos yang kau adanya boleh usir. Nah, batak-batak nang gedénan bayu dong sih ngéngkén nyen mania nyen man honor 100 kali ke dokter honor 500 sih. Tapi tidak masalah. Karena masalah mati itu dan lahir itu kita tidak bisa tentukan. Utpeti, stiti, pralina, lekad, idup, mati. Pejahing ranang dana amukti swarga loka. Yén mati di pasiatan maan swarga, menaning ranang dana amukti suka wibawa boga wiyawan. Yén sang ksatria mati di peperangan, itu adalah moksa, itu adalah mendapatkan surga. Apa buin tiang? Ksatria bukan ksatria yang perang saja, pragina pun ksatria. Nyak mati sedang ngigel tuh, surga di tiang lén. Ayo. Orang-orang gitu. Nah, mati mau beli gedé, mau katanya, tiang nyuang kurang nih. Berat. Berat. Kata tiang mel-mel ngai, kan selalu hijau ya. Lakon. Japin di Majapahit ada tokoh makaman ngisi udang dah. Turis-turisnya nak berpikir dia kayak dengan, "Who is that? Oh, ini tokoh," kayak terus terang. Ya, dia nak nawang ke tokoh itu kan ampun ngisi udang, ampun ngisi baju lengkap, ukir-ukirannya. Kemudian ngisi makaman di udang. Oh, no problem, ini patuh cara randa, randa kan mau baju masih, kalau nyonyohnya di sisi. Ya, jadinya pemain metek ganti. Bangun adi beli nganti. Bangunan ibadah ini mapan sebut makasih itu sami alpas. Tenang, jaga. Lino, lino, lino. Magendeng, eh? Langsir, ngocok. Aja, jelema demen ngocok. Eh, maksudnya ngocok langsir, ngocok langsir. Yén mrionek mati. Ida dané sareng sami sané banget wangiang titiang. Niki sampun adin titiangé I Ketut Kartala yang boleh disebut yaitu lebih kuang. Lebih kuang, ané patut ngisi, sing ngisi. Ané patut sing ngisi, ngisi. Ini lagi uning Bapak kita. Jadi jangan terus menjelaskan sampai nas artinya kan enak gitu lah. Penghinaan. Bisa kena hukum loh. Bisa kena hukum. Ya gini tuh, jeneng ada di jangan bisa kena hukum ya orang yang pelecehan. Misi sing misi. Benahné di luar misi. Sing, sing, sing. Misi bunga, misi bunga. Misi bunga. Wah, siten nimitan teman-teman. Wah, siten nimitan teman-teman. Duka wasitan teman-teman. Apa ya benar itu? Ulian raos, bisa nak wareg tanpa nedu. Ulian ingat raos, bisa nak sepet. Iki pemodel belenjang punca. Tawang sing ngaca semita timpal kéngkén sebeng nyama. Pesen nanang mara jumah kéngkén. Nyén orang nanang. Nah, ini kan mestinya patuh hitungané beli sing taén menanang ke papan. Man beli suruhan Pradewa ya tuh. Nah, Noman. Sing. Itu sombong berada di Brahmana gitu. Tapi Brahmana pagi itu secara. Ngomong ibu tomat berapa? Titiang ni mabini. Beli sing taén menanang, cuma nak paling sing papi, papi. Papi, pesawat papi. Nyén mapapi. Ini jawaban, ini mapapi. Pintu WC bini bolong, bini malu. Dia mapat-mapat, mapapi-papi, apa pipa, sudah ya. Nyén mapapi beli. Nyén olih nyayangan sang raga guru rupaka harus iraga ya menghormati. Catur guru ke bawah. Nah. Yang sing raga ngormat nak tua nyén gue. Apa sih guru? Wari ayo. Ida Sang Hyang Widhi. Benar. Nomor dua guru wisésa. Guru wisésa. Pemerintah. Benar. Nomor telu guru pengajian, bapak guru. Benar. Nomor empat guru rupaka. Ada guru sing taén kena tuh. Nyén. Tetapi perannya luar biasa dalam kehidupan. Tiada lain. Yaitu adalah guru pengalaman. Guru pengalaman lima betul. Iya, ada guru. Panca maha guru. Enam panca maha guru. Tuh guru paling sayang tuh. Benar. Nomor lima tuh kan, nih guru nih sing ngidang bangun. Sing ada pajakan guru sing ngidang bangun. Mapan saya ngaji yang sing bangun bakal sing kena. Sira sakti wong sanunggal. Iya, dan ke bawah. Guru pandé. Iya, tadi kedap tadi. Sing ada nang orang. Nyén orang pandé belok. Pasti belok orang pandé itu, Pak. Oh, pandé itu maksudnya dua. Pandé kol. Aja, oh, pesan nak tua cuma beli. Nah, nah. Cang nak bang ada sing payung gitu. Adi cing orang ngelak yang beli termasuk ida dané buduh. Sing bisa nulis Désa Kala Patra. Apa madan Désa Kala Patra? Désa. Désa. Tongot. Kala. Kala. Waktu. Patra. Keadaan. Keadaan nak berduka dan di pantauan ini melek-lek main makedean. Boleh, boleh, 16 tahun itu. Sing bisa nulis sepang. Beli pemain hoka. Lemah berita. Lemah orto. PKB terbakar. Wah, pesta seni. Pesta seni kebakaran. Pesta seni ke-38 tenggelam dalam api kebrahmantian. Wah. Tuh, dong suba beli datang naik gede di ratu. Bila pun ada orang itu nih beli dengan semangat, ada orang jani ditutup PKB-nya karena ada kebakaran pas lebihan orto, letekang malu, tinggalin malu, dingehang malu, malu. Malu orto. Terus, yang sing ngebukti bangsa sayang. Oh. Malu, malu lah nyaku. Yang kebakar terkena mujizat tuh. Yang kebakar kan pituduh Ida Sang Hyang Dewasa, kemarin mujizat. Makanya beliau harus meneliti itu. Meneliti. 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 Tuh, kawinan kang sudani sini gedé jaga. Atur ya aja gedé dane nunas kesani sampun gedé jokas. Kalian kang kengken ini suba liwat tuh gedé di rumah. Ya nak ikut berduka ring pamer serta anduk pun dong suba ngambek tanggal bepes kang mau belanja pun jani. Kulo nasib tipis sih mulih. Oh, oh. Nah, pang bu kebakaran makapas ini. Apa menurut kita? Sesuatu kejadian perlu kita ambil hikmahnya. Oh, pasti ada. Jangan mengatakan suatu penyesalan selalu datang anu, datang di akhir suatu masalah, tak boleh. Harus kita dengan suatu kejadian kita bisa berintrospeksi diri. Apa? Berintrospeksi. Apa dan mula dari itu? Mengintrospeksi diri. Tuh, ada sesuatu jangan dikucilkan, jangan begitu diabaikan, jangan tidak diremang. Marilah petik suatu hikmah dari suatu pengorbanan. Ada sebab, pasti ada penyebabnya. Pasti, ané paling Apa karena ané puas? Ané paling penyebab sendirian saya. Ini nawang, cuma kejang, doi sing ngelawak nih. Liu nak ngelawak. Ngomong, beli-beli nawang, ada kalau ngomong. Apa nawang nih? Ini nak bisa ngelawak, boleh, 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 pun selam, boleh, boleh, boleh. Ada saking buku tau. Di Ci sing kal mabalih TV. Oh, TV. Ada negak beli, ajak dadu to dan rawang-rawang to beli betul. Oh, dikit. Anu ada anu né, ada tanaman né. Ada tanaman, oh. Di pucuk aja anginnya ada tanaman itu banyak cicing. Pasti aja tahu, pasti betul karang sih itu ya. Tapi ke satu marah beli. Nah, benar. Jadi ada hikmahnya. Hikmahnya selalu ada. Mawinan raga di sajeroning raga dadi manusia di Bali, umat Hindu, di mana saatnya kita menerima, di mana saatnya harus kita menerima. Jangan jauh menjadi dekat, yang dekat menjadi jauh. Tidak boleh begitu. Sesuatu pasti ada hikmahnya. Ya, coba ada kéné, kok mula dari lo beli bang pangking to kita kéngkén carané. Nah. Pas mataga nih, jadi mau nih apa pipis, nih mau belanja nih. Kéngkén, ada beli milih, pang genep kata deng. Tidak beli milih pipis. Sing nang kuat to beli nyilih pipis dan 50.000 rupiah. Ya, ya, malu di. Oh, tadi kuat. Nah, kan betakon saja apa sing? Beli saja. Nah, beli saja enggak dong. Sudah nggak kelantang tuh. Di kuat, beli nyilih pipis, beli 50.000 rupiah kan? Ah, kurang jange. Benar. Mesti nyilih pipis apa mesti ke kamar mesti kita tuh. Kan kurang cing aja pipis berarti betén kasuré. Berarti kan beli oleh, oh, itu betén kasuré kan tutup beli itu lima kan buat 50.000 rupiah kan. Cing curiga kan. Mun to jeneng kurang cing meh Déwa Ratu batis kan pada suwe gedé. Kurang iya nih. Kurang iya. Batis pada suwe. Mau jadi pada kira gedé. Ikel-ikel pret. Bungut jenik. Bungut jenik, nasi jenik. Bedéngé mama. Padahal kurang di bungut sing, bejet sing, wates sing. Ulian, ada ke Bangli kan lo. Pananda pada sama awang ratina. Iya. Buat dadi apa nih? Parekan. Awang mentu bekenyel, bekedek, nang kemau nak kedek. Buat mana di juru kunci, sing tanpa sing kan awang tuh bekalin di cajak ini. Kang alih, bukan kalin kan, nu nasi ini bukan kan tuh. Kan ada lagi suang, suang asli, tinggal ada yang mulai, jadi mak sisa ini mulai tuh. Bekal gila, bekal kebakaran. Tapi ini yakin, satu pasti lah, teliu nak penonton, nak nonton. Dua pasti menang. Apa karena? Apa karena? Mapan beli suba cager kenci setatu nunas ica. Rida kala. Pindah ke ciciren. Beli kemo ki lah, Bang. Apa visi misi RRI ya? Ngelestarian seni budaya Bali ini. Sebagai motorisasi sekali di udara, tetap di udara. Udara terdepan selalu memberikan komunikasi yang jelas. Radio tanpa ada pendengar tidak ada artinya. Pendengar tanpa radio, radio tanpa pembeli juga rugi. Haji. Ya, Haji. Oh, beli radio. Apa ya kayak mikir katanya tukang beli radio di katanya Cina? Beli. Hah? Pagelaran drama tari Arya, Arya Bebek. Oh, Arya Bebek. Wih, wih. Arya Bebek, Bebek. Foto beli itu, eh. Woi. Wih, ngajaknya dah. Woi, ada Dorina di lengar itu, eh. Nah, padahal lali nunas bonah. Nah, saya cacat kayaknya acara dona kengkeng sing pragak-pragak kelakuannya, nah. Kan kengkeng tumben tiban kepong. Kira Maka jati ini siapa ya? Nang udah sing nawang budi pekerti dari para kanjil. Metawang kan lek-lek kan metakon deh. Iya, tanduk-tanduk itu sira ragané. Sajang saya kena pencai ingat gelang. Ya, mbok kena dengan ben yang metakon, soal sing ngomong itu. Nek medal ada latihan pakai kaya madu. Ben yang beli, angin makau ngomong, nah, ada soal sing bener beli, masa ya kena di rumah bener. Woi. Itu. Ya kira nak kena penyakit tampias. Lamiskan kena lu. Nanti kan bawa jalan mana? Adeng-adeng. Tadi rakyat tadi pada madon, sudah ngawak-ngawak, hilang dulu gitu. Ada alat komunikasi namanya kontak breakeran. Kontak, kontak, kontak. Kontak, masuk. Ya, ada masalah. Iya, tuh, baru gitu kontak, baru kontak masuk. Ya. Oh, mana ya mau masuk isi kejalannya aja ya. Ini mau wakil pada banyak ngomongnya. Ini sambung, sambung. Ah, sebagai siapa di sana dia ganti? Oh, saya adalah Tuanku Raja. Oh, Tuanku Raja. Di sana siapa? Oh, saya sebagai operator di Tomat Simatupang. Mau cincin no. Orang-orang iban ngelah, pulas kan ditanya cicing bareng. Adi diri lo panas di hati sing ada api. Nah, nah, tuh. Cing udah sentimen pribadi, cing boleh. Iya, iya, saya tadi juga pas mulia aja sih. Saja kada orang beli nyilih 50.000 rupiah. I petang dina beli ngajak cai luas ke Bangli, ngaba motor cainé satak tali ngamah lengis to motor. Dia kasar, dia kasar-kasar kéto, kuda dia lengis. Satak tali. Juga kutang lima kita sama penyilih. Ingat nah ibu tuh nah. Yil. Penjaganya sing kena penyanyi yang lain. Di kopi gitu. Hah? Gelas yang ada. Ini cuma kopi. Ya. Beli kayak itu non kéné itu. Artinya di sini Roger di kopi gitu. Oh, di kopi. Nah. Jadi. Gelas yang dengan tuarak yang pakai Gajah Mada kan? Iya. Dah ya. Wéh, bener, jangan gedé. Oyong. Ini penabuh gerak nyiceng, berjalan, potret, potret. Udah, udah, kurang senyum, sama daripada kan kita makan kéné. Yang dari parekan sebagai ajudan harus menerapkan 3S. Senyum, salam, sapa. Sapa. Yang tadi belum ini, tadi ada di Majapahit, Bang SSB aja makejang. SSB, S satu. Senang, sehat, bahagia, Jil. Bah, cuma lihat SSB. Senang, bahagia, bangko. Senang, Bu. Bahagia, Bu. Menikmati hari tua. Nah, mati nak makejang, ya mati. Kalau sudah pemengarah mati. Daniel. Apa? Iya, satu bocah ya. Bunga Sugro, Gusti. Ada yang tiang perau. Bang Jengkel, ini mau kenal gelar yang namanya Kamerian, jagat Majapahit di jalan yang jadi saya. Bisa sing orang Gusti ngeluluwung, biasanya kan baik sih Gusti nah. Biasanya Gustai. Munyin ya begitu. Yan, yan bang ilih wae sai. Masa baik WC nah. Sini WC untuk belakang WC. Nah, besok kalau patroli. Titiang. Ini apa tugasané pangwibawa pemedal gelar tetap agung suara? Yo. Tugas sing dadi preman harus siap siaga 24 jam. Wah, di pertandingan mulai. Apa? Misi apa jadi gini? Lebak kulkul kedat aku, apa ngendika wae? Yang gelem. Anu, awak di Jawa nih, gelem Jawa apa gelem Bali? Yang Bali kan saya nggak apa ya. Hah? Yang gelem Jawa, aduh. Lo madan gelem Jawa, demen gelem Bali, totonan sing idang majalan, patut sing beli bébék. Iya. Bébék Jawa apa bébék Bali? Kita dah jadi. Bébék Jawa. Yén bébék Jawa, gorok malu mara bayah. Yén bébék Bali? Bayah malu mara gorok. Bah, berarti lihat bébék Lampung, eh. Bébék Lampung ini. Bébék Lampung gorok sing kéngkén, pedang sing kéngkén, ini kayak ini. Nah, kemarin gedé ini sih. Iya, kebekikan dia. Ané cenik pang dadi keling, ané keling pang dadi truna, ané lengar pang misi kok. Ngawéna sami Asli kok RRI begini tuh. Tapi, tapi. Ampun, hebat. Aduh, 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 aduh. Sami, adin titiangé nak lapil né. Ai mula sing dadi tolih di makel, sing ngerti ci. Masa di depan umum minum? Kamu ini sebagai contoh loh, sebagai panutan di masyarakat. Sing dadi kéto. Kamu tidak boleh minum. Kamu itu patuh, sayang. Gusti.